الأخت الشقيقة. Iǧǧa-d, matalan, bint. Matalan, iǧǧa-d dagi zawǧa. Ha-t-an, yiwen yemmut, iǧǧa-d tameṭṭut-is, iǧǧa-d weltma-s tacqiqt, iǧǧa-d yelli-s. Amek ara nebḍu? الزوجة ترث الثمن. Wagi nefra-t tis tmanya, un huitième. لماذا؟ لوجود الفرع الوارث. Xaṭer tella lbint. البنت, yelli-s, ترث النصف. D Ṛebbi i d-yennan: وإن كانت واحدة فلها النصف. Ad tawi nnefs. Ama akken d-nessefham, ama di tmurt, ama di tzemmurt, ama deg idrimen, ama di kullec. عقارات ومنقولات إلى آخره. Ayɣer tella weḥd-s? وعدم وجود عاصب. Ulac الابن. Lukan illa الابن تتعصب به فترث الباقي تعصيبا طبقا لقوله تعالى: للذكر مثل حظ الأنثيين. الأخت الشقيقة, tagi tura, d amek ad tewret? Ad tewret الباقي, akka nekteb, تعصيبا. Walakin nekteb dagi بين قوسين: عصبة مع الغير. Tuɣal am akken d gma-s acqiq. Dagi mi d-nenna: مثل الأخ الشقيق إرثا وحجبا. Ccɣel am akken ak-d-awiɣ l'équivalent n gma-s, l'équivalent n gma-k. Amek ara xedmeɣ? Ad k-iniɣ teǧǧiḍ-d yelli-k akked weltma-k. Am akken nniɣ-ak-d teǧǧiḍ-d yelli-k akked gma-k. Am akken. Akka nemsefham ay atmaten? Yalla. U dagi ad nessufeɣ qaɛida, ad d-nini أخت شقيقة، شين، زائد فرع وارث مؤنث. Ma d فرع وارث مؤنث، اختصارا، yeɛni mačči kan d lbint, lukan tili بنت ابن. Walukan d yelli-s n mmi-s, لا يتغير الوضع. Ad yeqqim akka d النصف ad tewret. Alors, أخت شقيقة زائد فرع وارث مؤنث، الفاء، الواو، الميم، اختصارا، يساوي، égal، يساوي أخ شقيق. هذا. Wwiɣ-ak-d l'équivalent n الأخ الشقيق.